Mairtin Tom Sheanain letir mód go na mara agus tá Féilire in Shaham fuil me wai éman cail as guidóid a gunda ón ngáil. Sé héin a hód na pectúrí tá an agus smór spórtiad tá pectúrín seo as I garún rua in seo go na mara le héimí Féilire agus na hains muidiach tá siad as slígeach agus as cundahío agus as Kilwantain agus Black Clia agus as áiteach I bileor fud na tíre. Tá bir mhór dínta go héin agus ag cháirde an Féilire seo agus tá siad ggéire rintéir go dúhailú le hí carnacht. Tá sus le €8,000 bailí hana héin acu. Agus ar nó ag an tráiseach an saoil tá chuile féin agus chuile bháséite sé díana a testa le hí carnachtaí éagsúla. Chomhardachas lete éman fui de Féilire agus mar dirse tuasó hua má tá náns go mééis se banán ceannach go seacheannach be sé dóí mar tá na pectúrí gáhánta.